Gran aniversario de la iglesia, 37 años de acción de gracias. Chay sumak tantanakuyka may llaqtapitaq kanqa? Amulá Poroquís, parroquia Cacha, cantón Riobamba, provincia de Chimborazo, markapi. Chay sumak tantanakuyka ima punlla, ima killa, ima watapitaq kanqa? Domingo 24 de agosto manta, miércoles 27 kama, kay 2014 watapi. Cachamanta tukuy iglesiakunatami convidanchik, Cachahuaxi, Cachatón San Francisco, Pucaraquinchi, Cacha Obraje, Poselig, Panadero, Limapamba, Quera 4 Esquina, Gaubú, Cruzada Hualiquís, Rayo Loma, San Jaloma, Xihuiquís, Cocha Loma, Moro Gallo, Verdepamba, Machángara, Xilpalá, Yaruquís y tukuy kay Villa llaqta ukupi kawsaq iglesiakunatapish convidanchik. Tukuy asociacionkunatapish convidanchik. Punín, Flores, Licto, San Juan, Santiago de Quito, Colta, Guamote, Tixán, Pungalá, Chambo y shuktik llaqtakunamantapish. Chay llaqtamunqa maytati shamuna kanqa. Chay sumaq tantanakuymanqa Quito llaqtamanta shamushpaka, Villa llaqtamanta shamushpapish, Cooperativa Rey Kachat hapishpa, Amulá Poroquisman apay nikpika chayachimunkallami. Guayaquil llaqtamanta, Colta llaqtamanta shamushpaka, Cooperativa 2 de Agosto hapishpa, chay llaqtamanka chayamunallami. Diospaq shimita willaq wawqikunaka Quito llaqtamanta wawqi Tomás Carrillo, shinallatik Oriente La Guagrio llaqtamanta wawqi Manuel Tazambay, kay Chimborazo markamanta Pastor Pedro Valdés, Oriente Joya de los Sachasmanta wawqi Saulo Valdés. Programa de inauguración, domingo chishitaka kashnashinami kallaringa. Punta, pani Dolora Valdés, Diosta mañashpa kallarichinga. Palabra de bienvenida, presidente de la iglesia. Lectura bíblica, wawqi Jorge Tazambay. Tiempo de alabanza, Orquesta Los Andes. Coro de la iglesia cantanga, especiales residentes, Diospaq shimita kawillanga, wawqi Tomás Tiopul Quito llaqtamanta. Chay eventotaka, Diospaq makipi minkakunga, Asociación de Cachamanta y Composiesmanta, Pastor Pablo Huachilema. Ofrenda especial, anuncio, oración, wawqi José Urquizo, Diosta mañashpami tukuchikunga chay tutapika. Lunes chishitaka tiyangami concierto de solistas. Martes tiyanga concierto de coros. Shinallatik miércoles tapish tiyanga concierto de coros. Chay kantaqkunaka kanga Coro Cordero de Dios, Coro Cacha Obraje, Coro Nueva Jerusalén, Coro Achiklla Pacha, Quito llaqtamanta, Grupo Kawsaypak, Visión en Cristo, Armonía Celestial, Lazo, Chuktikunapish chaypi sumaqta kantakunkakuna. Chay sumaq tantanakuypika Orquesta Los Andes, kallarimanta tukurinkakamami sumaqta kumpañakunka. Kay sumaq sumaq tantanakuyka mana tutakunachu kanka, punllakunami kanka, chaymanta utka shamupankichik, 7 hora pachakunakamallami kanka, amatik sakirishpa shamupankichik nishpa convidakunchik.